sedasi. Ma räägin sulle saksa keeles. Das Bier macht dumm und impotent. Õlu teeb lollakaks ja impotentiks. Ma arvatavasti oli see Johann Wolfgang Goethe, sest selle tsitaadi jättis mulle meelde Ain Kaalep, kes on suur Goethe austaja. Ja siis ma mõtlesin selle üle järgi, et olen ma need õlusid joonud nii ja naamoodi. Oli selline aeg ka, kus heas seltskonnas sai joodud hästi palju õlut. Kiitlesin ikka sageli, et kuus õlut korraga ära juua, ei ole üldse mingisugune mure. Aga no see juhtus harva, see juhtus, meil palju raha tudengites peast ei olnud teatavasti. Ja see, no kui kaks korda kuus sellisel õllepeo saime maha peetud, see oli juba palju. No jah, ja nüüd on siis aegu läinud ja minu õllejoomine on omandunud hoopis teistuguse mõtte. Ilma seltskonnata oma ette, igaali kohvikus, istud laua taga. Siin ma olen mõned tunnid tööd teinud, mis on vaja lõõgastust. Lähed, võtad selle õlle kannu ette või klaasi. Ja tunned ennast pool tundi või kolmveerand tundi niimoodi mõnusalt hästi, vaatad, mis ümber ringi sünnib. Ja siis tänad lahkeid kohvikutöötajaid ja viid tühja klaasi neile leti peale. Vihjad, mõni võiks pakki suhul teed tuua ja mõni võiks pakki kohvi tuua. Jah, ma olenki siin vahel isegi mõni toovad. Jah. Aga näiteks toon endale mingisugust sööki ja ei jõua ringigi pöörata, kui juba keegi on söögi ära saanud. Täpselt nii see siin käib. See on nüüd küll alluk. Noormes, mis teil asja on, et kas tahate tõesti siia tuppa tulla? Tema vaatab mind mõistmatusega, sest me oleme juba kolm korda tutvunud. Siis Hannes ütles, et tere Pedma. Ma sain aru, et jälle ma ei tunne Pedmansoni ajas. Ja siis Pedmanson võttis rahulikult ennast viides tahti, tundis ennast nagu kodus ja sai kõik terve virna neibu ära. Just ise ennast ka tegevuse juures, muidu arvatakse, et sungib siia sisse ja meie intiimset olevest säilis. Et samal ajal kui meie räägime oma tuttu. Paljude filmide juures tekib, et kurat te näitate mingit kõrbe ja üksitust ja on ju teada, et terve kanin, et kurat te filmid on seal ümber ring ja viltistavad ja teevad. Aga raamatu juures on ju sama asi, et kirjanik kirjutab mingit lugu, aga tegelikult on ju teada, et tema ka kirjutab, et mis ta endast ei kirjuta sinna. Just. Et mina teengi muidugi enamasti nii, et ma kirjutan lugu ja siis kirjutan endast ka vahepeal natukene või palju. Et olla võimalikult ehk. Mina ainult endas kirjutingi teatavasti nii-öelda. Raamatus naiste maailm? No, raamatus naiste maailm ei ole mind. Ei, no teed on see puhas lugi, jandus on ikka midagi muud. Kuigi seal, jah, selles loos Jaaklamme esimes raamatus on ära tuntav tüübid, Sulev Raudsepp ja... Sa pead ühel hetkel tulema sinu juurde selle raamatuga, sest mul on kodus see ka olemas. Ja siis sa pead mulle kirjutama tegelaste nimede kohale nende õiged nimed. Miks sul seda vaja? See on... Miks sul seda vaja? Sa tahad siin kirjanduslugu tegema. Ja siis kunagi... Noh, nii-öelda soovituslik nõuanne järgmistele Hellati kirjastajatele on, et asendada vanad ja valed nimed ära. Tundis minu endine peatoimetaja, nagu veetud jahupea Vambula Lillemäenast kohe ära. Ja siis tema see solvus sellest nii, et oli küsimust ja vastus vist 20. juubel, kui ma jääksin. Kuhu siis kutsuti kõiki teisi peale minu, kuna ma olin ainukene mees, kes oli 8 aastat sul vastu pidas. Ja sa ei läinudki sinna siis? Ei mõnda kutsutud, noh, püha jõuan, ma ei tea ennast, et toi. Sul on ka draakonipuu siginud. Draakonipuu tõi mulle aivu lõmmus õde.
väga sümpaatne. Sümpaatne, jah, aga vaata kui väike ta on. No, ta kasvab, ega mulle toodi ka minu oma nüüd sõlma. Juba päris suur. Ma pean sulle paar begoonia. Jah, kui soojemaks läheb, siis... Ei, sa pead istutama, nad on mul praegu on vee pulgis lihtsalt seisavad. Aha, väga hea. Viimene aeg on ümber lihtsalt. Ma võtaks hea meelega kõik lilled vastu, mis, mis mulle siia tuuakse. Ja iga päev jooke pudel õllut. Iga omik jooke klaas kefiiri. Vaagneri ooperid, mikul see lõdal lõdalt, ma vaatsin idioodi järjekindlusega, ma ei salli seda Vaagneri, ma salli, kui mu peale karjutakse. Ma lavastas ka nii jube mustad tükkud oppud interjöörid, kogu aeg. Aga siis ma näidati saali ja saalis olid ainult kiilaspäed. Ainult kiilaspäed, pealäed hiilkasid saalis, muidu ooperid. Publik on kõik naised enamest. Ja ma Wagnerit ei suvata. Need olid natsid, uus natsid võiked. Ilmselt küll. Kristi sai väga. Ikka enakord ei vaata mitte. Uus kohatus. Aga ma olen ära. Enam ei vaata ühtegi Wagnerit. Igal. Jumal, siin on nagu tõesti, millega mina olen selle küll ära teeninud, et mul on viimastel aegadel nii lõbus elu. No, kirjalik on liitlase valitsus selle eest. Söögi kõik leivasuppi, palun. Tartu Mill valmistab niisugust leivasuppi puuviljadega ja küll on ütlemata maitsev. Küll ma armastan seda leivasuppi. Söön teda igal võimalusel. Sa ei ole terve mõistuse juures. Sa oled eriti terve mõistuse juures. Kaua aega pulli teinud, siis võib üks kord teha. Ja ise räägin mulle minu imelikest meestest, kes peakski olema see naine, kes sinu ära võtaks. Seda elav ei ole. Need on surnud kõik. Kõike vastiku marakogu kirjutamise juures. See pagana paper on küllaltki jäik, see arvuti paper. Ja ta ei taha hästi mul siin, ma saan täpselt rihtima, et hakkaks vedama. Ta tahab igale pole kinni jääda, kus tal vähegi kinni jääda on. No, see endaks suhteliselt hästi kaks nurkale. Nii. Alles fertig.
nii nagu suvel. On võimatult raske leida mõnd mahtadest nõrguvad kaske. Kastese hommikul nutmata heina, pisaraid leida, mis üldse ei leina, tuuli, mis kuugi kanti ei puhu, seisavad juureltes kas, miks ja kuhu, valgust, mis varjusid varjaks ja eitaks, pimeda kambrise suudaks end peita, juuri, mis keelduksid tüvesid toitmast, leeki, mis leiaks end lakates loitmast, kaugust, mis poleks veel kaugema lävi, hukku, mis enese lõpuks ei hävi. Nõnda ei suuda ma, olles su juures, mõelda leivast või võimust või luulest. Selline väike definitsioon on abieluvoodi. Abieluvoodi on põrgu, puhastustule ja paradiisi kolmainus. Ma ei tea, kas taamid on minuga nõus. Vist ei ole. Mul ongi sellised, enamasti on sellised väiksed luuletused. See lõllus tuli mulle peale siis, kui ma tüdinesin haikusid kirjutamast. Ja siis ma mõtlesin välja sellise vormi, mida ma nimetasin akordiks. Lihtsalt võimalikult leida üles see punkt, kus luuletus peale hakkab. Kus enam ei ole lihtsalt üks sõna mõli, vaid on luuletus ka. Nii, altkemaks. Sinu huuled on suudluspoikvel. Sosistan sulle, varjates oma eksistentsi. Ma tulen homme. Miski ei kordu. Minu isa oli palgasõdur. Mina olen rahuvõitleja. Mis peab küll mu lastest saama. Inimsus. Peegel küsis, mis on ilu? Talle vastas pime mees. Avastus. Liialdamisusku maailmas võiks kõnelda askeesist kui luulest. Kuidas saavutada prestiisi? Tule õigel ajal. Mine veel õigemal ajal, räägi õigel ajal, vaiki veel õigemal ajal, tee midagi, kui vähegi võid, jäta tegemata. Selleks on alati õige aeg. See luuletus on pühendatud Jaak Allikule omal ajal, partei programm. Mõni partei just nagu veedike kõlbab, aga mõnda punast ja verist ma täiesti eitan. Mõne suhtes keitan õlgu ja kõige uhkem on elu parteita. Nii et tõesti on kõige parem öelda parteidele ei. Ja luua Eestis üle üldine parteitute väärikate daamide härrade partei. Siis kui hakkas meil seda vabadust tulema igast kandist, tegin ma terve hunniku vabaduse laule Pärnu ajalehe jaoks. Ja vabaduse laul number 3 näiteks kõlab nii. Kui elevant tungib tuppi, pauksest ja väljub miski pärast läbi akna, ei saa küll öelda, see tuba on elevandi vaba. Ta on ju nahka pistnud asparaguse ja kummipuu.
Uks on hingedelt maas, aknaraamid läinud koos klaasidega, parketti nagu poleksi põrandal olnud ja keset tuba haiseb eesli koormas suurne hunnik elevandi sitta. Et tuba pärast elevandi lahkumist elevandi vabaks teha, tuleb tükk aega remontida, puhastada, küürida ja mitte hädaldada. Muidu äkki veel kuuleb loomake ja tuleb tagasi. Ütleme, et viiendat vabaduse laulu võib ka veel peaaegu, et lugeda. Vabadusest me rääkisime nagu kalade keeli. Suur isand väljas pool akvaariumi klaasi. Vahib või silmad peast ei jõua ära imestada, miks nad küll sedasi lakkamatult suid maigutavad, et sosinatki pole kuulda. Nii käib meie kalakisa päevast päeva, ajast aega, et me just suure isandaga tahame rääkida enda vabadusest. Tema aga ei taipa ennast kurtusest ravida, et siis kuuleks meie ühist ihalust akvaariumist välja, vabasse vette, tiiki, jõkke, järve või merre, ükskõik mis ohtude keskele. Kae ütskõrd saas must vana hetkel iga niholiikmentina. Ma põlesäänd, et on Juhan, kes kaes siin järje panu säär. Kui vatsa sopin mõdu käärib, siis osendan ma senna naal. Ma põlemäändanegi molo või täikalt tood ampelmann või hinda eide mängukanna. Kui toda nõudvad asjaolu, siis timpan kannu kesva märga, mõnd auda ehib tosin pärga. Aga kui inimesest ei oska rohkem palju midagi rääkida, eks ta oli tagasihoidlik, ta oli väga armas, väga kena, väga sümpaatne, väga hea kohv, väga hästi hoolitses meie eest. Tal oli üks veidus oli. Enne seda, kui mina esimeskonda tema juurde sain, käisid tema juures, olid kuidagi moodi saanud vastuvõtule Aivo Lõhmus oma abikaasa Elega. Ja nüüd Ele oli filoloog ka, iljendatud vahinguga abielus. Ja siis neil olid kaasab aparatuur heas lootuses, et pildistavad ja võtavad üles. Ja petikene esikus ütles, et mis asjad näetel siin on? Oi kulla lapsed, et arge nüüd, tulge nende riistadega siia palun. Jätke need siia esikusse, pärast võtate kaasa ja tulge sisse ja ajame juttu. Ja nii samuti oli, petit ise lomustas see, et 1981. aastal, tema jälle juubeli aastal õnnestus meil teha Vanemuise kontserdisaalis tema austamisõhtu. Ja mingi ime väel õnnestus ka Petti Allar sinna kohale toimetada. Anna esimest ritta istuma ja siis peeti selle mõned kõned ja Urmas Tanilo mängis harelit ja Milvi Koidu luges Petti luuletusi ja lõpuks läks Petti Allar läks lava peale tänusõnu ütlema. Ja ütles ja oli selline moment, et oleks vist äärepealt hakkunud lugema meile ka vähemalt ühte oma luuletust. Aga siis tuli hea näitlejatar Milvi Koidu, selline südamlik inimene ja kaisutas teda ja siis Petti
kohmetus niivõrd, et tuli lavalt alla ja see rõõm jäi meist saamata, ta ei tegelenud seda asjaga enam üldse rohkem. See oli tema jaoks liik. No, et niisugune tagasihoidlikus oli selles väga tobreda sinna. Inimene on selline mõtlev loom, et ta küll tegutseb ja teinekord tegutseb enne kui mõtleb, aga enamasti hakkab ta ikkagi mõtlema ka teatud hetkel selle peale, mis ta teeb ja mis ta teinud on. Ja ma arvan, et meiesugustel, kes me ennast loov inimesteks peame, on sellised perioodid, kus sa eriti intensiivselt selle asja peale mõtled, et kas tasub ikkagi see tegevus ära, kas on sellel mõtet, kellel sellest rõõm on. Ja sellised küsimusi võib esitada lõpmatusena ise endal ja neid esitama jäädagi. Aga noh, mingisugusele selgusele hakkab inimene ikka aja jooksul jõudma. Ja ma arvan, et minu heas on see juba täiesti loomulik, et ma olen juba üsna veendunud mõnes asjas, et ma olen midagi olen teinud valesti, midagi olen teinud ka just nii nagu peab. Nii, kirjanduse juurde jõudsin ma küllaltki hilja. Mul ei olnud tükk aega mingit plaani, et ma ennast kirjanikuks hakkaksin nimetama. Isegi siis, kui ma juba mõndagi asja olin kirjutanud. Ma isegi natukene nagu häbenesin oma koduseid, kes selle peale, no nad otseselt midagi öelnud, aga ma tundsin, et nende meelest ma teen midagi niisugust, mis nagu perekonnas ei ole kombeks olnud. Aga no olgu peale, aga siis minu tahtmine oli ikkagi aina intensiivsem selle asjaga tegeleda, kirjutada, luuletada. Esialgu luuletada, siis jõudsin sellene, et hakkasin kirjutama artikleid, retsensioone, arvustusi. Lõpuks jõudsin välja ka suurvormideni, novellist romaanini, romaanist mälestusteni. Väikeste vahepaladena püüdsin näidendit teha ja püüdsin filmistsenaariumi kirjutada ja mida kõik ei ole tehtud. Ja ikkagi kogu aeg saadab see küsimus, et mida see annab teistele ja mida see annab mulle. See teistele andmine, seda otsustavad teised. Ega mina ei saa neid sundida, et nad mind peaks lugema või mind austama või armastama. Nii et tegelda tuleb ikkagi paratamatult ise endaga. Ma olen kogu aeg rääkinud, et kirjanduse peategelane ja positiivne kanglane, vanasti oli väga kui moes positiivne kanglane. Sellest räägiti ja see oli kõige tähtsam see nõukogude kirjanduse teoorias, et positiivne kanglane peab olema. Mul on täiesti selge, et minu positiivne kangle, kõik minu kanglased tulevad minust enda. Minus on peidus kõik positiivsed ja negatiivsed kanglased. Ja miks nad ei võiks siis olla niimoodi paperil ka jäädvustatuna? Nii et aeg möödub. See, mis ma praegu räägin, see on homme on minevik. Aga kui see asi on paperi peal ükskord, kui ta ükskord ilmub rahva ette, ja siis on juba teine asi, siis on osalus on nende poolne olemas ja jällegi kas heaks kiitev või taunim või ükskõikne on muidugi kõige jubedam asi.
Parem kui ikka keegi midagi, keegi sind kilub või kiidab, aga kui kõik vaatavad mühinal sulle ots, et milleks sa niimoodi oled, see ei meeldi. Ja ei saagi meeldi. See on isegi teoreetiline seisukoht selle kohta olemas, et jumala eest, et võib inetusi kirjutada ja võib ropendada ja võib, mida mina muidugi ei tahaks, et see oleks nii päevapäeva, kui ta praegu on. Aga et mingisugune positiivne mõju võiks olla igasugusel kirjandusteosel. Üks teos ei võivuta inimeste arvatavasti üldse peaaegu, see peab olema väga geniaalne teos, mida ühest teosest saab kätte selle oma elumuutuste retsepti inimene ja siis muutub paremaks või mina tean, mõnikord õpib ka sellised rumalaid tempe. See kõik on olemas mitte ainult niimoodi mõtetes, see on realiseeritud mitmed viisi, nii hästi on mul selline probleem on mul luules sees ja sellega tegelen oma raamatutes. Ütleme niimoodi, et miks ma kirjutan ikkagi kõigest hoolimata, mis on vahepeal juhtunud, igasuguseid seiku on olnud, miks ma pensionile jäänuna hakkasin hoopis intensiivsemalt kirjutama kui enne seda. Enne seda oli mul palgatööd siiski ka olemas, aga põhimõtteliselt jõudsin ma ikkagi kirjutamise juurde selleks, et saada kätte isegi nendes nõukogude kõige karmimatel aastatel, kõige raskemates tingimustes, kus ruineeriti sind igalt poolt, olid sul peal igasugused klavlitid ja muud sensorid. Ja kõike selle juures oli ju vaja tunda ennast vabana. Oli vaja tunda ennast, et sul ei ole mingisugused sellised ülemusi kusagil, otseseid ülemusi, kes sulle ütlevad, et no nüüd istud laua taha, nüüd hakkad kirjutama, nüüd tõused püsti ja võid siis natuke puhata, siis kirjutad jälle. Seda kõike ma ei taha. Ma tahan olla vaba oma teemade valikutel, oma teemade arendusel. Selles kas ma mõne kirjatükiga lähen kohe kuhugi toimetusse või lähen kirjastusse või panen ta laua sahtesse ja settima. Selles kõiges ma olen tahtnud olla vaba ja selle vabaduse ma olen endale kätte saanud.